d'Meteo beim Sport mat Freelanders. Nom Passage vun der Kalfront haut sinn d'Temperaturen e gutt Stéckchen ofgekillt. Schéine gudden Owend beim Wieder. A soss hate mer haut bësse vun allem dobäi, wéi mer op der Foto gesinn. D'Wolleken hu gréisstendeels dominéiert, ganz vereenzelt ass d'Sonn och emol luusse komm. Et sinn awer och ëmmer erëm Schaueren duerchgezunn. Am Ganze si mer do op e Maximum vun 13 Liter Reen de Meter Carré komm. Muer leien d'Temperaturen nach eng Kéier an engem kale Beräich. Dono wäerte mer da progressiv an eng südlech Stréimung kommen, soudass d'Temperaturen e gutt Stéckchen an d'Luucht ginn. Muer leie se maximal bei 7 Grad, en Donneschden erreeche mer 11 Grad, e Freiden klëmmt den Thermometer bis op 18 Grad, laanscht Musel si souguer 20 Grad méiglech a fir de Weekend wäerte mer dann Temperature ronderëm 14 Grad hunn. Den Owend wäerten nach weider Schnéischaueren an och Schnéireenschaueren duerchzéien. An der Nuecht geet et dann gréisstendeels dréche virun, den Himmel ass do awer bal iwwerall zou an déi eng oder aner Schauer ass net auszeschléissen. D'Temperature bei deem Ganze leie bei minus engem Grad zu Ëlwen, 0 Grad zu Stolzebuerg an ee Grad zu Schengen. Muer de Moie fréi starte mer dann onbestänneg an den Dag eran. Iwwer 300 Héichtemeter wäerte Schnéischaueren duerchzéien, soss wäerten et gréisstendeels Schnéireenschauere sinn an nomëttes wäert dat Ganzt sech dann awer berouegen. Do geet gréisstendeels dréche virun. Do erwaart eis e Wiessel aus Sonn a kompakte Wolleken bei Temperaturen, déi zum Beispill bei 5 Grad zu Wolz leien, 7 Grad zu Ettelbréck an och 7 Grad zu Schengen. De Wand ass éischter schwaach ënnerwee aus Nordwesten a bréngt Spëtzte vu bis zu 25 Kilometer an der Stonn mat. A vun en Donneschden un wäerte mer da rëm ënner Héichdrockafloss geroden, dat bis e Freiden. Do geet gréisstendeels frëndlech virun, do kënnt d'Sonn sech weisen an zéien nëmmen harmlos Schaueren duerch. Mee fir de Weekend gerode mer da rëm ënner Déifdrockafloss, do wäerten Déifausleef eis erreechen, do geet onbestänneg virun, 't ass bësse vun allem dobäi, bei Temperaturen, déi wéi gesot an engem mëlle Beräich leien, bei 14 Grad. Merci fir d'Nolauschteren an Iech e ganz schéinen Owend. Kuck d'Meteo beim Sport mat Freelanders. Fitness fir d'Äerm, fir d'Been, fir de Kapp eidel ze kréien, alleng oder ënnert Kolleegen. A virun allem Fitness mat engem Laachen. Fannt Äert Fitnessgerät bei Freelanders oder ënnert sport24.lu. Freelanders.